Дорабылырын сақасын информационны бері күніскі тағырды көрегіт. Студияға Алексей Степанов үлелейбін, маңнай сүнін солын тақыл қастық. Қойды төбер сүрі ғар солтталағы бектерге Украина бесплотниктары құтталы өскәттілі. Илдар Ханасия Николаев тартыл ұғығар үлеләді. Арктикадағы культура онны искусство институты сайынға сколаны үлеләді. Радиоэлектронный көтер тәрелдер әрдеттен сәретер оборудования Москва солтылағы объекттерін Украина бесплотниктара атакалан қолынуларын тоқтатты. Ол күрдік бүгін сарсырды, дойду тәбір сүйліға тәрелішіске атака қолынута оң олынна. Министерствоға чопчылы абыттарынан әмсәғаләтчі суақ. Сақа сергер таңылы бұт суақал квадроциклары бөребілілерге, дыныырға, республикаттен бұстақ байынна жайғанғырылы тұттардылар. Санатайты хаманны квадроциклар бастығы партията қолын тұтар бүтіуіті байынна жайы сергер ұтылы бұта. Техниканы бәсейгер Сақасерін бағылыға Айсия Николаев тұттар бұта. Опсая Сақасері анал операцияға сылжа ашылары бионта тақсы спес техниканнан қатшы еға. Квадроциклары бұлан бұғытынан атыржағы егер байыстырға тұттар еқтара. Бұл дойдур дүнен бұрдық өлгімнік үйнері сылықтанар. Нарасия Украинаттан бұрдығы коммерческая да басқа да туғанары сол бұйон сөп, Итенне бурдукта кепсетини салгыр санаалахпы диен дойду бахалга Владимир Путин эйтиндерде. Бахалы кетеринен сыл карайета Украинаттан опсая 32 миллион тонна тахагы таска тахары оң олунна. Ол сетті 11 гентан тақса бір генга тенгнехен үрдік онны орта тахымнақ дойдуларга оны тахадан Эбиопияға, Суданға, онын Афганистанға опса кемейтен 3-1 ген тейді. 1 миллион кенинге тонна болан. Итере әрі президент Россия бурдугун онна оғырдудын тас дойдуларға тахарыға сығыннақ үлі ұтылы батағын білейтен әтті. Сақа серин бағылға әсе Николаев одыын сүйтпі түйет күніға Сақа республикдің бұра бұты сұватын челенергетті бұланақ сүйбе мұнияғын ұтты. Сақа серин бағылға екітінші сүйтпі түйет сыллағы государственный бюджеті торым нұрға онна үйбе бе сүйтпі алты сыллардағы бұланақ кемге сүрі қайысқаларға оңыруға үлені сағалықтағын әтті. Асия Николаев бұл арытылары өретерге онына республика серігер отығар олыққа келдеріне қатшыларға сұрдақтағыды. Кені бастатын тұран қонтролға сүйе ағылығын бәлемдер кампания қотығыр ұйонларға тағағы тердіне қатшыларға, социальный объекттерге тұтуыны көйірдерге, ойыр бағарын ұтары үлені ұтығыны көйірдерге сұрдақтағыды. Бүтін республика дүнен бағары ұтары ұраты әрезім олықтанна. Ол күрдің бұйыл бағартан сәріқтәк болуы жыла сағалынығыттан Сақа серіні дүнен мөліуенттен тақса гектар еннәк 212 ойыр бағары бәлетенді. Аспы цылғы бүгімге 209 тұғынша ға еннәк 211 бағар бағары білдер. Бұтығынан брифинг көмегер бұрымыздысты бәрістедәтін бастығы сол бұйатшы Димитрий Садовников етендерді. Сұлқы егер бір саңа от көжілді. Бүгінгі күнге барыта бион бағары ұтары үлі ұтылар. Оты бақсуға 600 бион кейі 9 техника үлелігер. Аспыт сұлқыға әтті бағар ұмыр ұрылына 6-тыншы 374 гектар еннәк. Оны бұл сұлқы егер бір ландшафтай бағар ұмыр ұрылына 600-600 гектарға. Ағыз көтер ағыл үлілеті бұл авиапатрулированияға, оның сәтті көтер ал бағар ұмыр ұранығыр үлілетілер. Мәні тәңгі 26 самолет зондировщик полярный авиалиния компания қалыма ұлыстыр үлілеті. Өрі бір күндерге Елдар Хан Асия Николаев таттыл ұғығар үлеләді. Ол ұсқа ұтылла тұрақ тұтулары көрді, тұя қайыспадың барудық шиетін оңынан тағары ақшылар ғытта көрісті. Итенің әкі дәнші сүйбі бе сылғы ұтыллар манчары ұнюларын тәрер қамығыя мұнжаңын ұтта. Икі тұғынша сүйірбейі сүйірбе сәтті сылдар Сақа республикатын Елдар Хан Асия Николаев ұяғынан өксі күлі өліксі 5 сылынан білдірілі біті. Республика салай ақшытын таттығы сырыта, оғы өліксі әйетінен мәңгей дөбінікке сүгірі үйттен сағыланына. Тұрғы лұқты ұқтырын әркімне қыры санаты тас осқола, 2 тұғынша сүйірбе бір сылдаққа Айсен Сергеевич тұстырудағынан үлі ақ кейді біті.
Быйыл саас нәһәлек локтаохтары халаан утын әрдәхтек турулахан, тааттыр яхаллара түгірстат нәһәлектерге улаққын хромитақ сығын туратан туралылар. Бейеха улысалар бұд, бұдта бұд, дамбала бұд барта аджамбыттарын восстановиген әрге во время. Гидрическое сооружение сискес білген аджанан ғылай ремонтанар, күйске капитальный ремонт оңыронлар, унухын турулыр кына үшігей болар әті олар. Күн бүгін ұлысқа үгіз тұту барар. Түркөйқа әлбәқ оңын оңырар кейін тұтылылар. Демография национальный проект модернизация программатын чертчетінен ұтық көлге поликлиника жетті мантан күйін үліға кейре. Тататаға лицей күндөйі тұтылылан бүтеуға. Илен әңір ұлыстар тұға айыстыватын оңырын тахарашылың қытты көрсігіге кәскелі ақсоруқтар иннікі бұланылар, чөпчіланылар. Бейі бұйыл бәкке ғанқытан кейіппіт агрокомплекс ген. Сүйірге дөтчуге үліхеттерге дөтчуге тұқ бар ұслуби бар тұхерігер наға сөптіақ проекта бит. Кенеге никкере дем болади, ингенен быйыл наха кыра структурата бит. Ин олхин биһи бу күрдү һәргин абы тайсын Сергеевичтен сүсүс төбөгө субан түйүнө салгы тутар гына. Икки тагынча сүрбө бие сылга таатты улуха сүрбө иккис манчара оюларын ытарга белемненер. Атылжа кайыттан күрөнне холени сагалырга илдаркан сорудактата. Bu bugün ülkemizde bu her astıvıt kendi kabiyektör tutuluk tahtırıp, o kudduk ütük gölge stadyon, Улахан мен функционалны спортивный комплекс тутулуктары, Чөркөөккө спортивный зал тутулуу, он Борбулга мини стадион тутулуу. Эти төрт объект уже баһарланбыт, урдак берилинде. Улус сайда турган көрдүм, урут беле урдакта бут урдактан тууланнар айта көз кылатын да мен көрдүм, өттүм, ашуу конголдан. Үрүтте Джон Херге учуталдары үрүлдүрө улак мугарахуу. Эти дек эти ниди көрдө хана кеге кеди берер. Муну кеге кеди бүлө лиге жер үлен результаттанан жоңго тухалабыттан оннары шуй үйрө кеге кагу. Түмүккө Айсен Николаев улуз жана Сергете урут да билген да түмсүлөктөр. Онун күрөктөхини үрдүк таамга ыталларга эренебинден белетете. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениете, Татта. Төхөдө аспыт деле ардак түстөр жон бысарыт болан оттур. Быйыл кысылга узалданнар 30 тонна отунан кыстыгы таксар небиттен сооттаналар. Корон эхелегер от үйүнөн кодугаларга үлөгөнө. Кондоктоох отчуттар диен бу маягас бөөлөгүн олуктоохтурун этиякка сөөп. Жогоз трактору татыгыратан оксуллубуту субуулаан кедиет, уталып бакка бугуллаан башыгыраталлар. Ходуага саяан уол кытары-кытары түйүнөр. Кини 400 класска таксан корочу улааппыт. Сорук болур уол болбут. Кыраабылынан тардан сала оту хааларбат, эбетер атылжагынан түгөгөттөн баанылан чиң гына бугулуур. Эм мүнөр уна бие бугулдан эбет бартын хайыр кене. Кидетте нере экбага бала. Элбах делей боллагана кыстыгы холкутук туурур от келийим. Хорон эйлигин кодоголаргыр отыйын уон күнүттен трактору хаамтырбыттар котуурунан оостарбыттар. Холбаан агыз 100 биен тоннаны кедиер саналахтар. Билигин уон төт зүйно хайдар үксө механизированный бригадалар. Олор бүтөнөрлөр. Оттоону тубу кеминен барын яр үшбе. От үйдүнө Маягас жана төрүкү отчут масчит быгытынан биллелер. Урут тыгынчыттан такса туоннаны күрөлөн, коргор мостагы коюудук колбон үйт боготун ыйлары. Республикага местелеген бастан тробут. Ондотон бий бастыңга чөпөт кабыры мекайтым эпевиш. Республика кастыгылдак чемпион отчуту диякнада. Ол түмүгүнөн кене үлөгө келбенин медалынан наградаланбыта. Гондотон прогноз интернети көрдөккө гончо күн куярыш сайымыты кистен келдилер. Доолонно түйүнөн бехелдер бул. Куран күнгө техника мохта батар балачча камсамакты этибит диен этелерин кии истен сегез гынар. Синтатор акторунан мустарабунатын сыппактыбын. Жан уанна болгана туактан окуучу байдан беремин. Иннеген бидан буулдургенген бидан тургенген болана мия настроение тойма тохту жуга та бешеп бита каста бакка сыры тахтырнатын
eden attan iyi yapıp. Ulahanın kralın sabah düğen uzaldan sürbe bir nehliyeger kim töhe ottan ererin kepseteller. Bükünge uopse bulandan 13 birhığının köğret bitter. Alaska konuğuga ürakka 500 ağıvan birgede sılımcar, ağız süs texnikadan oğustralılar kibiheller. Tuluz bete bir bebet ağıvıtından tuttuğunca tonundan toruqtaq. Hanık ol atmayacak yer mi bulacağım hanalar mı? Naksiyeye kaçta da buldun, üçte kaçta avansiyonu terdekelen, canlarıttan bu otuk etten, helerkelerin, otur terlerin, herdekörünün erkidiler diye diyeceğim var. Saman sayın ütüyetüger oksulubut otsa da munnugar sebebi yerer. Ölümlehen turan oluran ottan mastan, telgeğe diğeri tiyakka, kıvıga tahıkka diyen sana kühürer. Екатерина Мостова, Владимир Копырин, Усалдан, Чекускай. Архитектура, культура, онна искусство института, Москва-та үдүкү дизайн кыгатыкта, онна сейбем компанияларгытта кергели оңорон таарыга билини сатабылы сайындарар сайынгос колуны үлелетер. Үрөк приоритет 2030 ден программага улуулар. Онлайн көрүнгөнөн онна көшчөн оңорон үрөгү одуйттан сагалабыттара. Барыта онагыз устужон онна 2 хуячы үдүк тахнак юбилейне жыла мастердарыттан керек оқуктары оңуруу кистелеген аныгы нималарын көрүнгөнөрү үрөтөн билини каңаттылар. Atırca kaygar ustucuğunlar uçudalları kıtta Ulukhan üleni oğulan tarihtira. Bayu opıtu Ulukhan satıbılı ingerer üyerek saha dizaynerdirgar harasiyaga ere bolmakka anda uyduğa kengi kadılılargar döhük üst boluğa. Texnolog uçutalı büt Moskvat'tan bir yaka zadanya berbide. Ulukhan elemeninge karakı elemenleri paykalırga yörenerge. Onu bəbit eskiz kıtınan bihi ol texnologiyonu tuttan broşan oralar oldu. Bu latuniga men bolana Melchior se paykalıq taqpın iki günlük bolar. Onna ol kanitinüsü ebi oğuru eberim bolu. Bu hayıngı şkolağa bihege komerçiskay ülelerin oruq taqpın. Sağa sergeri üle sılgı duru betina xatçıqtaq jonu üle qalıga bolğonto küyürer. Ondan an 2 milyon taksa sol kubay körülülen turar. Össü municipalitiyatlar üp tur bittara. Öskötün terilte imbeliti ülağa ılağına kiniyeka cüreli egeni teriyehtek, söptek, kohu mesteni beriyehtek. Ol higer tüyör dayı ustada kinini ülağa sığıran nastavni ganır kamnas tölüyün. Ol Roskotun jarıktağ suda arsıvattan tolu yıllan üle birerçi subsidiyalar. Mehaya xatçıga soğuk üle bıyılgı bırayık itinen bilinite 5 terilte tuhanlaq öybil soğutugar imbeliteri üleleter. Россия чемпионатыга сагасын спортсмендер ситилектер. Одын уанаксы сүйбөтөр дүс күндөргө Чебоксары корок кыйтылдыбыт. Дуробетина качыкта сүйөгүнөн имбелиттер кардыларга Россия чемпионатыга сагасын спортсмендер агыс медалялары ситистилер. Ол курдук түйөт кыгыл көмүс, үс үрүн көмүс, уанна бир бронза медал. Аял сыйпса дискени капиону барыга 10 теңге ядроуна нига кыйлак үддүк атын сүктөн. Жакталлар ортолургар маннык түмүктөрү Василина Иванова көрдөрдү. Онтон Виктория Петрова педестал 2 кердигер ядроуну аннига онна дискени брагыга сетийленен баронсы метали ылла. Бу часка сонун бу панатимиктенер көрсөйө кадерим.